Ia foi le tua ile nei si e. Ia. Ia ile nganga pa ia. I mea na mato fai le ne fia. Ia le tua. Usi lau ka pona. Ala sila. Ono Yesu. Amen. Au tarvo tau mili. Mili ata Yesu. Luopat. Hey. Au tarvo tau sauni. Toi sauni. Amen.
ole mato sauni atu se mato pese tutu. O por pese, vai mai. Lau e o vai, oe o le atua malos. O le atua fai vavenga. O le atua foi. E ona mea umalava. Sapa Yesu.
I got a burning inside. I don't wanna cool it down, no, no, no. This thing is hotter than fire. It's to see your kingdom come, Lord, Lord, Lord. Cause we better go the same thing. Wanna move to the realm of our hands. We wanna stop playing church and empty. Wanna live with the glory is raining down. So much more to see. Surrender totally. We want all you got to be. But most of all we want, your kingdom come. Your will be done. We will get out of the way. Oh, Lord. Your kingdom come, Lord. Your will be done. We will go out of the way. If it don't look like Jesus, if it don't smell like freedom, if it ain't dropped from heaven, choreographed by the Spirit, if it don't line up with the word, make my spirit come alive. You need to apologize, just move. Look, I know you have your opinions, Now don't mean to shoot them down. But Jesus alone has dominion, and he never steered me wrong. And he said if I seek the kingdom first, and if after him I will serve, he will break every single curse. He will put Satan's plan in reverse for me. There's so much more to see. We want total liberty. We want all you got to be. But most of all, we want your kingdom come. Your will be done, Lord. We will get out of the way. Your kingdom come, Lord. Your will be done, Lord. We will go out of the way. Tell your neighbor, if it don't look like Jesus, if it don't bring Jesus, if it didn't drop from heaven, originate in the spirit, if it don't line up with the word, make my spirit come alive. You need to apologize, just move, just move. See, after we've had an encounter, Jesus, we want you to stay and live. Habitation is what we desire. Oh God, something has got to give. We want direction. We need correction. No more obsession. We learned our lesson. Only you can fix what we cannot fix. In the church and in politics, consecration we will not mix. Jesus, are you alright? I'm fixing 2020. We want you. All we want is your will be done, Lord. We will get out of the way. Oh now, all we want is your kingdom. All we want is your will be done. We will go out of the way. Tell your neighbor, if it don't look like Jesus, if it don't smell like freedom, if it didn't drop from heaven, choreographed by the Spirit, if it didn't match up with the word, make my spirit come alive. Don't need to apologize, just move. I want to see it come. Wanna see it come. We want the kingdom come. I wanna see it come. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Ya atongu ngawa padiero loto ikes senga foi nei karisia foi nei si Hallelujah. ya ole pese ora mato sangu foi nefia ole pese ting a pestu tu mai u por pese ya malie ke papa ingaranga ai lesa wai kuale le pesi ko aina faya le aso masina tau sama yo ngai awe lo tan Praise the Lord. ai lo tani ai kasian kali kuai thank you matai le ya kali ya bunga thank you ya sila la palongo ko nei tapia Praise the Lord. Selamat tahun, Saudi.
Papai,
weak, no one can feather. He gives strength to the weary and increases the power of the weak. I will trust in you and know that you are with me forever. I'll confide in you, 'cause you're the only answer that matters. Even in the darkness, you will be my light. Even when I'm hopeless, you will be my guide. I will not be shaken, I will not be moved. Even in the chaos, I know that you're good. You're the keeper, protector. It is you that holds us together when everything else fails us. It is you that holds us together. I will trust in you, your thoughts and plans of me, they are good. I'll wait on you, I know that you will see me through. Even in the darkness, you will be my light. Even when I'm hopeless, you will be my guide. I will not be shaken, I will not be moved. Even in the chaos, I know that you're good. You're the keeper, protector. It is you that holds us together when everything else fails us. It is you that holds us together. You're the keeper, protector. It is you that holds us together. Everything else fails us. It is you that holds us together. Holds us together. The Lord is the everlasting God, the creator of the ends of the earth. He will not turn tired or weary, and his understanding no one can fathom. He gives strength to the weary and increases the power of the weak. Amen. Living.
lo wau, lo whawai, lo malo. Sa uyo ta usina ta pupu nama. O se tala wala uloa. Ai wa mātou e au mai ele nei po. O se whamanasu, o se whamalosi, o e maau, o wale ta whatu te atu o le tōna ki mai. Ka ule atua na whakonga, ka ufo le atua na ta roa ta ule ki po.
le mulu yo vai. Ele é o toque da tasma. Vai lá te mulu yo vai. A to foi morrendo. Para o vai. Olha tá ele não vai. Ai mamãe. Noa malato Petufa ela tutina Bemerfa punga tinale Yesu optimana olesi atama no poilo tu tamta Lesi ilo tu tawaba Tu Yesu fama Yesu Ele oyaja o te pule ai talanta no poilo tu tau molo tu tau. Ai mawhai no tau atu ai a te oe tina. O talanta mina no poilo tu tau. E tau o na avila. O talanta fo e no poilo tu tau vale. O lalo la. Hallelujah. Remember fa punga Yesu. Apa yang te pia mamua. Ali tu. Amen. Apa yang le pia mawalunga.
anu ilang. Haleluya. Uma na wao Yesu. O mai le paseka. E o ne baba ai mai sila ya. Ele leva la onga. Wo time fa tino ai practical. Ai o mai ina po time la fa ya. E baba ya Yesu. He fia maulunga mala wali la. Haleluya. Hei masesi. Se ya be fale ngandwe no tu lama pa yutai. Leo se awana. E alatu mase apabai e fulfuruai a apo pai. O tangata e watu ke fale atu itone. O le mea sa pai Yesu. Tu lor tu lana pa taita. Tu lana oi o le awa o pene e palongo iai. Ai sau male apafano. Haleluya. Sau male apafano. Wa matalona mulu bayo la so. Praise the Lord. O le mele iyo sa onga le lei ale mo tatou. Eo mai I famile o kua peten. Yesu. Mulu molo. Ai pa Yesu. Na o vai o te mulu. Ai se ata si noi. Na o lalo au te agua. Haleluya. Ele ai ma se si me na o lalo lavo tangata pia sau ia te olo malo e a mata ila. A fai te mulmulu o mai. Ma uma malo. Ai alo ila. Si oe ke riso fa te ti e le mau. Haleluya. Ora na le mo I tala le te fa longo mai te chilo mai mata ya. O me ia watu e Yesu e fa ilo fa mele fa punga. Ele sili la le awanga. Ilona. Amen. Lora vinga tatu chilo fa tau le awanga fa mai Yesu ele sili. Lewa o to tila o fire. Lewa o to ba ai o mulmolo. Ale ame to fa ila wo. Ia fa pei o lona. Amen. Mai o so a o to ba ai o mulmolo. Ia o to fa pe na o fa. Hallelujah. Ale vai termine. Cristiano. Ola lo lava ma wai. Amen. Leo fai loa ia toe la pia pine lo su mai mo lo marima. Leo mata o fati. O lalo lava tato te manu malo. I tonu le olanga ke usano ele ani lalo te le malo. Wow, poata la lo lange fai ia toe. Praise the Lord. O lalo lava tato te mawai malo. O se lu I poe sfa malos. O le nganga mo tatou le pia fine. A pia mawalunga malo le tu. Tatou o tu. Hallelujah. Matanoa na pi ni kasi o awa. Melen pa ungo punga no ko mai tua. Le temi sa guai le lima sfuta sa. Sa vala awa tua ia I tangata ia te sumai lumai luko lau. Sa melen pa punga. Sa ila tala mo. Langa si tatou ele. Te lava te anga ia I mai andi. Apa yo stanga talo to mola. E loa o Amen. Praise the Lord. Nas fa malosio na fo shalu po pe lava e ia yo pe po yo lo e na lue. Awani ngalo ia choi. Ele sili la wona I lona. Ai e pa pe yo le ole. O me Yesu. Pa te tai mai me yo mo pai. Praise the Lord. Apa yo te alu lani. O tau la so. Muli mai. Mulu bai o la la. O la chiche na ma lo topi. Hallelujah. O ta tau o punefu. O le va ai la lani o punefu. Praise the Lord. Ben to tale ele o pole a pionga le tua. Tu sia na luena. O le tiro tiro va ai la lani. O ta tau o punefu po me pala. Hallelujah. Aba ai le tua ia joy. Oi ole au. Oi ole au. Hallelujah. O tatou ngaluenga lo faile.
Oi o leu. E alo me pe pai oi o leu. Praise the Lord. Oi o leu o le tu. Ele mana ia. E fai upu tangata ia atua. E tele o la tu tala me tu oila. A oe whasirisiri oe ke wisi. E a whai te la tala te reisa. E a whamia le tua ia toi.